Sembiring, anggota GBKP Kebon Keramat, anak tulang senina almarhum Salim Sembiring, ras pertua Amelia Beru Tarigan, serayan GBKP Tanjung Selamat Medan. Orang tua si diberu. Maka Rina Puja Hati Ginting Putri, anak tulang seninanta, anak Makmur Ginting ras Sahara Beru Pinem, anggota GBKP Kebon Keramat. Pengasuh-asuh enda ilakoken i bas wari Jumat, 21 November 2025, pukul 10.05 WIB tah jam 3 karaben. Inganna bas gereja Teta. E maka man bandu keluarga, persikapen ibali bas wari Rabu tanggal 19 November 2025, jam 16 WIB atau 4 sore. Inganna bas gereja Teta membawa firman Pertua Terang Kejora Sinuraya. Jadi, man bandu keluarga, perkenalan calon pengantin, wari Minggu si reh, tanggal 10 November, bas kebaktin pertama ras si peduaken. Berita Moria. Pelantiken pengurus Moria Runggun periode 2025-2030 ilakoken i bas wari enda Minggu, 9 November, i bas kebaktinta si peduaken enda. Janah i bas momo enggo lit gelar-gelar Morianta si lantik wari enda. Janah pengurus Moria sektor-sektor periode si seri ras ndai 2025-2030, warta si pemena enda ilantik pagi tanggal 23 November 2025 kenca momo si peduaken warta kedua. Gelarna pe, gelar Moria sektor enggo lit bas momo. Berita Mamre. Acara kebersamaan Mamre ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 15, 16 November 2025, inganna i Camping Ground Batu Tapak, Cidahu, Sukabumi. Pembicarana kap Pandita Mihael Sihotang. Man bandu Mamre kerina iarapken banci hadir muat bagi. Kenca momo kari, Senin tayangen acara kebersamaan Mamre enda. Berita Saitun. Penutupen PA Saitun tahun 2025 GBKP Kebayoran Lama ilakoken i bas wari Senin, 10 November 2025 pagi. Pagi maksudna. Ilakoken jam 10.05 WIB i bas gereja enda secara onsite. Pembawa firman Pandita Abel Sembiring. Bidang sekretariat. Rapat bidang program kerja dan anggaran. Sesuai ras agenda majelis, rapat bidang pembahasan program kerja ras anggaran tahun 2026 ilakoken i bas wari Minggu, Senin wari enda, tanggal 9 ras hari Senin tanggal 10, ilakoken 19.30 WIB, setengah 8 berngi. Enda mediana online. Lihat Zoom menyusul. Man bandu kerina si terlibat, mungkin kategorial, mungkin prodiaken, BPMR. Berita anak lahir. Enggo tubuh sekalak anak dilaki tengah keluarga Efraim Ricardo Sitepu ras Elizabeth Reh Mulyana Beru Kembang, sektor Bendi 2, i bas suari 2 November 2025 di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Janah enggo ibereken gelar Ganesha Eva Sitepu. Nande ras anak lit i bas keadaan sehat-sehat saja. Enggo ka tubuh sekalak anak dilaki tengah-tengah keluarga, Abi Neno Benatuah Tarigan ras Betania Gloria Beru Pangin-angin, sektor Jauh Telu, pada tanggal 6 November 2025 i Rumah Sakit Primer Bintaro. Janah enggo ibereken gelar Senril Aron Tarigan. Anak ras ibu ada dalam keadaan sehat saja, anak enda sedang dalam perawatan di ruang NICU Rumah Sakit Primer Bintaro. Majelis Runggun, BP Jemaat, ngataken bujur man bandu kerina, turang senina, jemaat si enggo muat bagin mereken persembahan, persembahan syukur, bage pe persembahan perpuluhen, persembahan partisipasi kas runggun ras si debanna. Tuhan Yesus memberkati kam kerina. Majelis Runggun pe mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun man bandu 20 untuk kelahiran ras empat untuk perjabun. Daftarna lit bas mom. Gundari sisaksiken lebe video kerna kebersamaan Mamre. Dipersilakan. Mari sisaksiken acara kebersamaan Mamre tahun 2025. Mamre beriman, Mamre bersatu, Mamre membawa berkat. Ipindo kami tedis. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga berbakti i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas denga kebaktinta. Mari dage sidekahken kata penangkup. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen, mpersingeti kita kerina perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa, si enggo mate i kayu persilang guna merdameken manusia ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken Dibata, maka kita maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliaken Tuhan si maba dame e. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 171, si pemena ras kedua. manta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage, o Job, erdamelah kam ras Dibata, ulanai musuhi Ia. Adi bage perbahanenndu, tentu kam ipasu-pasuNa. Job 22 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 197, bait si pertama ras si peduaken. Jadi ulu perdamen. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu perdamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sabap mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sabap Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur sabap enggo iajari ras ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, mari sipuji Ia alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 317, baitna si pertama ras si kedua. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata, enda silakoken secara responsoria. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ngelakoken perdamen? O Tuhan, akap kami maka geluh kami erkorban ngelakoken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemi kami. Marilah kita bengket ku bas paksa ternangkut. Guna mebagesi pengakunta, marilah sipuji Tuhan, siendeken Kitab Ende-enden nomor 402. dosa. Ate meriah kal atena ngidah sekalak anakna si jera dingen romah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, mari sipuji dage Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 374, bait si pertama ras si kedua. Naksiken kesaksian pujian i bas KKR kelas Tambun nari. bas bagin si pemena. Iogeken kami jenda nari bagenda katana. Tupung i bas kiniseran, erlebuh aku man Tuhan, jenari ialoina aku. O Tuhan, pulahi min aku i bas kalak perbuat dingen penipu. O penipu, kai si nandangi ibahan Dibata man bandu? Uga ndia pengukumna kam? Iukumna me kam alu panah si ntelap dingen alu rara api si garang. Cilaka kal aku, sabap arus nggeluh ras kam. La kap lit lainna tading i Mesek, ntah pe i tengah-tengah kalak Kedar. Enggo ndekah aku nggeluh tading ras ia, ras kalak si nembeh ate man perdamen. Adi ngerana aku kerna dame, riahen akapna erperang. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari radu ras kita ertoto, ope denga sialoken Kata Dibata, ertoto kita. Bapa si dem keleng ate, Bapa si itandai kami Kam, i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Wari enda wari si badia, warina kami anakNdu reh ku bas pertoton si badia, guna ngaloken Kata Dibata. Jadi pergegeh kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Pesalang dage pikiren kami, bage pe pesalangndu pusuh kami. Jadikenndu dage kegeluhen kami enda bagi si ngena ate Tuhan, gelah katandu sialoken kami. Tuhu-tuhu iangke kami dingen ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Ogeken kami pengogen Kata Dibata si peduaken, e me erpalasken Matius bindu 5, ibenaken ayat 21 seh ayat 26. Enda me Kata Dibata man banta kerina. Enggo ietehndu maka nai ikataken man nini-nininta, "Ola munuh, kalak si munuh iadili." Tapi genduari Kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana, iadili pagin. Ise si ngisakken kalak arus iadili i lebe-lebe pengadilen agama. Janah ise ngataken seninana, 'O kemali,' ia pagin itamaken ku api neraka. Dage, adi asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia. Kenca bage persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Adi iaduken kalak kam janah ibabana ku pengadilen, erdamelah ras ia ope denga seh pengadilen. Sabap adi enggo seh i pengadilen, iendeskenna me kam man hakim, jenari iendesken hakim kam man polisi. Kenca bage itamaken polisi kam ku bas penjara. Adi kam i bas penjara, lanai kam ipulahina, adi langa kin bali utangndu e kerina. Seh jenda pengogen Kata Dibata si kuduaken, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Tentu adi ngerana kita minggu enda, e me minggu perdamen, tentu e berkaitan ku bas pengalaman-pengalaman geluhta gedang-gedang wari. Jadi, i bas wari si nderbih, lit temuenta reh ku rumah, e me Pendeta Julianus Sembiring Meliala i Tanjung Priok nari. Maka nina bagenda, lit katakenna man bangku, Bang Tua, enda lit teroge aku sada tulisen, ntah erguna nge kari man banta duana, bage pe man keluargata nina. Jadi nina bagenda, ia pe tentu buatna ka nge kuakap bas si deban nari kutipna. Jadi si kutipna ndai kukutip ka bas wari enda. Nina bagenda, "Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Di mana ada kebencian, jadikanlah aku pembawa cinta kasih. Di mana ada penghinaan, jadikanlah aku pembawa pengampunan. Di mana ada perselisihan, jadikanlah aku pembawa kerukunan. Di mana ada keraguan, jadikanlah aku pembawa iman. Di mana ada kesesatan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Di mana ada keputusasaan, jadikanlah aku pembawa harapan. Di mana ada kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Di mana ada kesedihan, jadikanlah aku pembawa sukacita. Tuhan, berilah aku rahmat untuk lebih ingin menghibur daripada dihibur, mengerti daripada dimengerti, mengasihi daripada dikasihi. Sebab dengan memberi kita menerima, dengan mengampuni kita diampuni, dan dengan mati kita dilahirkan kembali untuk hidup yang kekal." Ningku adi bagena kal gedangna. Lanai bo kari singet e ningku bage. E maka uga nge siban carana gelah singkat kal kata-kata e banci ka terdalanken ningku. Jadi, ercakap-cakap kami ras temueta ndai. Iya, lebih karbet kin ia mulih. Memang setengah wari ia. Ya, aku la ngekut-ikut, cuma ia tidak tenang. Maka ia reh, oke, ia sih reh. Tadi tedeh kateku, aku ka reh. Memang bage maka menciling geluh enda. Ise tedeh atena ia reh. Ola tedeh ateta reh kita ka. Jadi, salah sada si tuhuna. Maka banci dame ku seketenda. Oke, kam man bandu, kam orang tua kami. Adi tedeh atendu nandangi kami anakndu, reh kam. Bage ia. Gelah dame pusuh bage. En salah sada perlu si neri. Maka tentu, kai kin nge pentingna erdame enda? Enda merupaken pengajaren daripada Tuhan Yesus. Uga nge pentingna erdame. Adi rikutken Kata Dibata, maka erdame e tuhu-tuhu seh kal pentingna. Adi bas ayat 23, dage adi asum atendu nehken persembahen man Dibata. Adi ateta nehken persembahen ku Dibata, apakah arah ateta ertoto ku Dibata? Apakah ateta reh ku Rumah Pertoton Dibata? Apakah ateta rende muji Dibata? Ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam. Jadi, adi ateta reh ndahi Dibata, apakah ateta rende muji Dibata, ertoto ku Dibata, reh ku bas Rumah Pertoton? Adi ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe. Jenari erdame ras ia. Kenca kam enggo erdame, persembahken me persembahen ndai man Dibata. Berarti, adi la kita erdame, maka enggo pasti Dibata ercika ate nandangi kita. Dibata enggo pasti labo erngena ate nandangi kita. Aku pernah kuban buktina maka nembeh kel ate Dibata adi la kita erdame. Anakta ntah pe kempundu beberendu lit telu, dua dilaki, sada diberu. Beru Sembiring e agak manja kal jelma. Tapi abangna la ka beluh nami-nami. Beru Biring e tami-tami atena. E maka beru Biring murah kal megelut, e maka mis kal teridah berjutna. Berjut beru Biring ndai, tapi kalak Sembiring ndai ngena saja. E maka ban kuidah bage ia, teluna ia bage, labo dame kal pusuhku, labo meriah kal ukurku bage. Bage me pemahamenku erdibata. Adi aku labo erdame ras isi jabungku, adi aku labo erdame ras seninangku bage pe turangku, adi aku labo erdame ras temanku manusia, bagi penggejapenku e ka nge penggejapen Dibata nande. Sebab kita enda anak-anak Dibata. Adi anak-anak Dibata, adi labo kita erdame, enggo pasti labo meriah kal kita Dibata. E maka, kai nge enda erbahanca atau apa yang membuat kita tidak mampu berdamai dengan sesama manusia, ntah kai nge erbahanca maka la kita ngasup erdame? Lit piga-piga poin si irenungken kami, adi lit denga kari tambahenna kari banci kami itambah-tambahkenndu bas pusuhndu. Si pertama, kebenaran itu telah menjadi milik kita. Enggo hak patenna e, kebenaran e enggo lit bas kita, hak patenna. Enggo sijadiken bahwa kita adalah orang yang benar. E maka, i ja pagi enggo kujadiken aku menjadi orang yang benar, ise pe sekelilingku e menjadi orang yang bersalah. E maka, adi sekalak perbapan ras pernanden pagi la siangkan i tengah-tengah jabu, rubat, enggo menjadiken dirina dua-duana kap ia benar. Uga maka orang benar ketemu orang benar rubat? Cakap dulu logikana. Pangkas. Bas aku lit Kesah Si Badia. Bas kam pe lit Kesah Si Badia. Kita berani. Rubat. Ja nge logikana. E maka aku labo kueteh ise kari kam belum mereken jawaban. E maka, adi enggo kenca siban labelna bahwa aku adalah orang yang benar, e lanai teraloken kita kai pe. Enggo mekeng enda. Tegar tengkuk, enggo mekeng kudut e. E salah sada penyebab maka la dame. E maka dahndu bas gereja enda, uga maka rubati pendeta kam sanga sidang era sermon. Iku kerina ane benar, niku kalah. Mudi kerina benar tu, aban benar adu benar e kap maka si tahanken, mempertahanken kebenaran ia kerina ni. Adi benar adu jumpa ras benar. Banci rubat terang jumpa terang gelap, kuah be kap. Terang jumpa terang gelap. E maka, bagi kai pernah turiken kami, pertuanta ketua runggunta, nggo pernah begiken aku ngerana bas sidang sinode, sidang sinode si lewat berita. Erkiteken enggo kerina megang-megang je sora perban duitna mejile. Megang arah sora, megang arah e. Soundna, sound systemna sensitif kal, mic-na pe sensitif. Kusik-kusik pe megang kal. E maka si ngerana ndai rembang ka, dungkenca kin ia perani muro selama enda kepe. Kalak muro dah megang sorana. Akapna muro denga ia. E maka reh nin kami pada saat sidang ndai. Jadi man banta kerina, serayan Tuhan si mehamat, idah kami maka kerina nge kita enggo mereken pendapat arah mehuli. Bicara benar pe sekali pendapat e, langa bo tentu teman e lepak nipu. Bicara payo pe sekali pendapat e, langa tentu teman e lepak. Bicara lepak pe ia, langa ka bo tentu kita benar. E maka, kai dage harus ilakoken? Masing-masing kembali kepada firman Tuhan. E maka tentu, adi enggo kenca bas kita lit kebenaran, kedamen e enggo pasti la lit bas kita. Bage pe bas temanta. Penyebab si peduaken erbanca maka la mampu kita berdamai, kita merasa hidup ini tidak adil. La siakap adil. Genduari iakapndu maka melala kal rempet-rempet kalak bayak merkiteken merasa tidak adil. Contoh bagenda. Sikoreksilah, genduari ndu YouTube, YouTube, TikTok nandu, seh kal buena gitu kan. E maka nandu, sentabi aku suka lewat ka dompetku, sesekali nggit aku buka TikTok, sesekali. Lit bas TikTok ndai, Dokter Tifa nina je. Roy Suryo, Rismon Sianipar nina. Bagahna yang ngerana, dak senah negerina si keren terus sok kutonton. Jadi, erbahanca la dame, kita merasa bahwa kegeluhen enda la adil. E maka, kai nina undang-undang, apalagi kalak Parisi, uga maka adil, bagelah bana. Contoh, ipen ganti ipen. Adil. Oke, sinen ka. Mata ganti mata. Banci sinen, enggo me kari adil, ipen ganti ipen, ipen e mejile jadi. Contoh, enda tinju kalak aku, ndabuh ipenku sada. Ma harus ka nge kutinju ka ia. Ndabuh ka sada ipenna. Ukur ipenku ndai. Ukur. Belangen ipen si kutinju. Metinjuna ka aku sekali nari. Sok belangen ka ipenna ndai. Tinjuna ka aku. Ndabuh ka sada. Muka belangen ka ipenku. Tinju ka ia. Sok ipen ganti ipen. Ipen. Harus seri belangna, seri galangna. La seri ipen kami. Dungna kai ka si terjadi? Ompong. Adil nge kap ndai. Undang-undang ndai. Maka tentu ipen ganti ipen nge, sada ndabuh ipenku, sada ipenndu, langa tentu sada. Sebab beda, gedangna beda, belangna. Harus seri. Bagenda pun ukur. Mata ganti mata. La seri galangna mata te. Maka tentu jelas nge ndai ikataken, erdame ningen e, balasna e me Kristus. Maka tentu adi sinen hambaten si peduaken erbahanca kita la mampu berdamai, kita merasa menjadi korban. Korban kin siakap kita. Maka tentu, adi enggo kenca siakap kita menjadi korban, nari malem ne pandita. Kai pe nindu, ise kap utahan. Kita merasa menjadi korban. Janah Iblis pendahinna membenarken kerina manusia. Gelah enggo berseda. Salah sada tambahenna dahin Iblis e, ia tentu berinovasi kap ia. Reh ia ku aku, bukan benar ya pendeta. Memang kin ketua runggun akhlak kin beres ya, naman bangku. Ih, baik tuh, di Pak, reh ketua runggun. Gelarna kam ketua runggun ningen eda. Adi pandita kam harus enam do ia merawa man bangku ketuana ka. Payo ka tena, rubat kami. Em pendahin Iblis. E maka, adi lit kari sora pusuhndu kam enggo benar e nina, Iblis kap e, tendulah. Asal lit bas pusuhndu, enggo, salah kap ya, tendu berarti kam enggo benar e kap. Ingat, langa tentu sora Dibata. E maka tentu, Penyebab si peteluken erbanca la kita mampu berdame, kita memposisikan diri kita menjadi korban. Pihak korban. E maka la teralemi kita kesalahan temanta e. Deba sada matawari betena lang ras. Banyak. Jange kam nia bande. Matawari sada ngenca, la tena sada matawari. Medehndu emban beratna. Kenca bage, si peempatken, maka la kita mampu erdame, nalurita bali ras naluri reptil. Misalna nipe. Bage terdedehndu ikurna pe si matuk tuh nipe. E maka dan bas kuta tadi, oh, jinda kalak, kai gendek nangis. Reptil gelarna. Mau bage dage, nentu mi. Reptil, miskin spontan. Medana mereka dan nulis. Ya, ia mau teman lah, teman. Oh, mejit, kai otak dia. Mela banci dame. Adi ndigan pe dibage kegeluhenta, lo banci dame. E maka, engkai maka kita harus berdamai? Ndai yang menjawab, menyebabkan kita la banci berdamai, enda kai nge kap keuntungenna adi kita erdamai? Si pemena, agar kita mendapatkan sukacita, kesehatan, kebahagiaan, ras la lit kai pe beban pikiren. E maka deng digoken cara damai, meriah kin ukur. Lang deng piga-piga nge perpulungen ersaksi, tapi labo kal menikuten ia pandita nina man bangku. Situhuna deng kami hampir gedang-gedang minggu rubat nusur ras nande anak-anak ah, nina. Mak, berkat ku gereja erjengel nge kami nusur. Enggo kai ka perubaten kena mak ku gereja. Enggo kak nuningen jam 9.30 kebakti, jam 8 pe lang kabur idi pernah nene ini. E maka, bas dalan pe los perbanen, perbapanen, nyetiri los perbanen pernah nene. Berjut pernah nene arah, berjut ka perbapanen enda, seh bas gereja, rende ka nge kerina. Rende ka nge. E maka, adi dame kita, rumah nari kap meriah kal ukurta, rumah nari ertoto kita. Ertoto me perang berkat mereka. E maka radu berkat me ku bas mobil. Kenca bage siul-siul perbapan e, rende ka pernah nene, perkanina perbapan e, wari enda lain ka kokap cileke nande sian. Nina deng, ih, aku la kueteh kam pengurus Moria si bakal latih ke. Tadi ini kuciken perbulan. Deng, uga pe bas gereja enda sukacita. Bicara ndai pe persembahkenndu atendu 20.000 persembahenndu. Meh, pedarat nge bage. Si 20.000 pedarat tamandu nge 50 bage. Meriah ukur. E maka tentu, si peduaken, adi kita erdame, ngasup kita berpikir tentang masa depan. Kalau kita berdamai, kita mampu berpikir tentang masa depan. Tapi di la kita erdame, memendam kebencian, memelihara kebencian, kita selalu hidup di masa lalu. E maka di la kita erdame deng, kita la mampu berpikir masa depan. Kita terus berpikir masa lalu. Wah, maka enda pemerintah perbulangen ini tinggal apa? Tentang masa lalu David. Pagi maka bendaharaku teh. Nyesal ia. Tapi di dame, oh, bicara lain dan pemerintah perbulangen. Entah bulut dia perlu. Di dame. Em kegunanna. Maka tentu melala kal genduari rempet-rempet, la pintar kal perbapa ndai bas jabu. Mbarenda IQ-na tentu tinggi kal e. Wah. Tapi tentu belakangen, langa umur langa denga buat kal bage. Tapi enggo lanai ide-ide kai pe bas. Engkai? La kin dame bas jabu. Mbarenda jabu kal kam si gundari. Bila dia orang ini, gampang gue selingkuh. Iya, maka tentu, penting dari dame ndai. Bagian penting. Berdamai itu berarti kita telah menyelamatkan diri kita dan menyelamatkan orang lain. Adi kita erdame, la kita ngenca selamat, tapi kalak si deban pe selamat. Perdamaian yang diharapkan adalah perdamaian uga Kristus reh doni enda. Kristus memperdamaikan manusia ras Dibata. Kristus e berkorban untuk memperdamaikan antara manusia dengan Tuhan. Maka kepeken harus lit pengorbanen dari kami. Kai harus dikorbanken bas dirinta, gelah kita banci berdamai? Sipat-sipat kedagingenta ndai, olanai nggeluh. Kai kap ndai enggo terjadi perdamaian? Nenndu kisah Jakup ras Esau. Itu perdamaian si luar biasa. Kai nina pengaku Jakup? Ngidah ayondu e saja, enggo bage ayo Dibata kal kuidah, nina. Ngidah ayondu e, enggo bage ngidah ayo Dibata. Nenndu ka kuga perdamaian Yusuf ras senina-seninana. Yusuf la lit dendamna. Aku bagenda perban lit nge sura-sura Dibata, abang, adekku, nina. Lit sura-sura Dibata. Bagenda me cara Dibata, gelah aku pe selamat, kam pe selamat, bangsa e pe selamat. Em gunana perdamaian. E maka man bandu kam pengurus Moria si terpilih, si bakal ilantik wari enda. Baju ndai enggo seh kal kuakap jilena. Nina nderbih, enam kuakap warna, aku kataken otak oda nek berat kuat. Berat kuat, oda nek. Lako kap jile kataken. Wah, kemudian naik bawa oda. Lako kap jile. Tadi dia gelarnya sedikit. Aku lako tadi warna-warna lah. Tapi ate kami ngataken ca. Bagi perjilena seragam e, bagelah jilena perukuren kerina. E maka, ersadalah ban pengidahndu. Sadalah pengidahndu kerna dahin e. Keberhasilan sekalak organisasi, sada organisasi, e me kerina pengurusna enggo sada pengidahna kerna dahin e. Labo pada saat dieksekusi dahin e maka berhasil. Tapi keberhasilan dimulai pada saat pengidahta enggo seri. Adi enggo seri pengidahta, enggo gampang kal ndalankenca. E maka persada pemahaman e kam, e perlu. Em si perlu. Gereja enda pe adi enggo sada kal pengidahta e penting, enggo pasti erlomba-lomba kita. Tapi adi pengidahta pe langa denga seri, e berdebat denga kita kerina. E maka, ola kam, adi kunen, rikutken umur, labo ndontok isa kal umurta kam pengurus. Sebab maksimal 55, labo ndontok isa kal umurta. Banci ka nge tuanta masangken aku, banci ka nge mudan ka masangken aku, banci. Tergantung ras kai umurndu. Katakenca tuanta ras mudan kami, tergantung ras kai umurndu. Adi leben kam tubuh, tuan kam. Tapi adi kudin ka kam tubuh, tuan kam. E maka, kita gereja akan semakin baik. Adi enggo sada kam nande kami Moria, kami perbapan enda enggo seh kami nahangi. Gereja enda erbanca dame nilai tertinggi kam Moria. Nilai tertinggi, nilai sada kam Moria, gereja enda e dame. Perbapan enda enggo la pe kak napas, ya, me nake nilai. Adi kam la kak lupas, minter kaki, nilai. Adi kami perbapan enda la bage. Loban ngenana nari kelate ngenen kam maka kelate. Labo ban ngenana kelate. Tapi kami kin enda megegeh kiniteken kami. Ban gegeh kam kiniteken kami maka kelengi kami kam. Labo ban ngenana ras jadina. Tapi bage pe ningku la ka sangkut ukurndu. Adi la payo, ya cukuplah kesapul pas, ate bage sangkut. Adi pas kam ndube, perlu kam berubah. E maka kiniteken enda me perlu si kubagesi genduari. Jadi bage me iakap kami, rikutken minggu enda minggu perdamen, adi ateta nggeluh bas doni enda mempermuliaken Tuhan, kita lebih erdame. Erdame kita ras dirinta, erdame kita ras temanta manusia, erdame kita ras sada perpulungen, bage pe tengah-tengah jabu. Enda me kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita toto, toto kita. Bujur Tuhan, enggo pasu-pasundu kami, enggo pimpindu kami. Ban maka KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami, si mereken gegeh man kami, gelah ngasup kami ndalanken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anak si Tonggal, si jadi ras Kesah Si Badia, tubuh i Josep Mari, si soh terbelas Maria, si nandangi kiniseran zaman Pontius Pilatus, dipakuken persilang, mate jenari kuburken, rusur ku doni kematen, kembali ku kematen, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari ia pagi, anak si tuhu ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken ula, kegeluhen si rasa. Amin. Ersikap kita gelah sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Epesus 2 ayat 14, nina Dibata man banta kerina, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh daginNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbanca ia tetap ermusuh." Tupung kita nehken persembahenta ku Dibata, sipuji Dibata Kitab Ende-endenta 315. kami, sope denga silakoken pelantiken pengurus Moria, ersada kita lebe bas pertoton persembahen sekaligus pertoton syafaat. Ertoto kita. O Dibata, enggo ibere si enggo leben ialoken kami, arah pendahin kami, usaha kami si pelain-lain, dingen e menjadi persembahen kami bas wari enda. Pasu-pasu Tuhan, gelah erguna kal persembahen e man gerejaNdu, bage pe ajari gerejaNdu, khususna bendahara i tengah-tengah GBKP, gelah ngasup ngelola persembahen alu mehuli, baik sebagin ipake guna kebutuhen personalia GBKP, sebagin ipake guna dana operasional GBKP, sebagin ipake guna dana program-program GBKP, baik pembinaan ke dalam, bage pe pembinaan keluar, kerina enda Tuhan, Kam masu-masusa. Tentu si tading pe bas kami, ajarindu ka kami kelolasa, gelah i je pe terpuji Kam. Ertoto kami kerna dahin-dahin gerejaNdu, khususna i bas wari-wari pendungi tahun gerejawi, baik penutupen perpulungen jabu-jabu, bage pe penutupen PA, baik Saitun, Mamre, bage pe kerina kategorial Permata, bage pe Moria, KKR, enda kerina Tuhan, Kam masu-masusa, gelah jenari pe banci kami mengevaluasi nandangi pelayanen si enggo iampekenNdu man kami. Bage pe ertoto kami nandangi rencana pemasu-masun kekelengenNdu, kekelengen kami, e me Septi Andro Sembiring, ras Rina Pujahati Ginting. Ertoto kami, Tuhan, gelah i bas pemasu-masunna pagi, alokenna pasu-pasu Tuhan, kerina erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami, rencana gerejaNdu ngelakoken kebaktin keluarga i bas berngi si pemena, jumpa kami secara fisik tengah-tengah gerejaNdu, wari peduaken ras peenemken, jumpa kami melalui Zoom, bage pe wari pepituken jumpa ka kami secara fisik i tengah-tengah gerejaNdu. Kerina si ertugas ipasu-pasu Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu si enggo ngejapken keleng ate Tuhan, dingen iresponna buah kinitekenna, buah penggejapenna, alu nehken persembahen-persembahen ku tengah-tengah gerejaNdu. Apakah bentuk persembahenna perpuluhen atau janji iman guna kas runggun, apakah persembahen pengataken bujur, kerina enda Tuhan, Kam nambah-nambahken keriahenna, bage pe kemalemen atena. Bage pe si ngalokenca kerina Tuhan, ajarindu ia ngkelolasa alu mehuli, gelah ia pe ngataken bujur ka man Tuhan i bas perdalanen kegeluhenna. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami nandangi piga-piga kekelengenNdu, i bas paksa genduari pemuliken kesehaten atau irawat i bas rumah sakit, kekelengenNdu kekelengen kami, si enggo itamaken i bas momo bas wari enda, e me Diaken Kristina Beru Bangun. Bage pe kekelengenNdu Betania Gloria Beru Perangin-angin. Bage pe kekelengenNdu kekelengen kami Mikael Ginting. Kekelengen kami Ranosta Sitepu. Kekelengen kami Katrin Beru Sembin, kekelengen kami, Josmi Randa Ginting, kekelengen kami Ganesa Sitepu. Toto kami, Tuhan, maka Kam tetap masu-masu kerina anak kekelengen enda. Bage pe piga-piga anak kekelengenNdu, orang tua kami, si kin i bas gedang-gedang kegeluhen kami, ertoto kami man bandu kerna kesehatenna, i bas pemulihen kesehatenna. E me kekelengenndu Nande Tawan Sembiring Brahmana, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, Kendrik Ivander Sitepu, Nande Kiki Kembar, Nora Pendeta Abel Sembiring, Bapa Febri Ginting, reh Darmawati Beru Sinulingga. Ertoto kami, Tuhan, gelah Kam masu-masu kerina anak mereka. Bage pe tentu nterem kal anak-anakNdu si berulang tahun das minggu enda. Apakah ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun das perjabunna. Kerina enda si enggo imasukken i bas momo, ipasu-pasu Tuhan ia kerina. Bage pe Bapa, tambah-tambahlah keriahen ras kemalemen atena. Bage pe ertoto kami, bas wari enda ilakoken pelantiken pengurus Moria Runggun Kebayoran Lama. Toto kami, gelah pikirenna ras pusuhna ikuasai KesahNdu si Badia, gelah i bas ia kari ilantik alokenna Kesah Si Badia, guna banci jadi gegehna ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gereja. Bage pe Bapa, ertoto kami, para pemimpin kami, baik mulai bas presiden kami nari, seh ku bas kepala lingkungan kami i ja kami tading. Bage pe wakil rakyat, penegak hukum, TNI, bage pe Polri, bage pe tokoh-tokoh masyarakat, tek kami, Tuhan, maka kerina ipasu-pasu. Bage pe pegiat-pegiat media, tetap Kam masu-masu ia, gelah sada kal lit ersura-sura erbahan si la mehuli. Adi tenang negara kami, tenang kal kami beribadah, tenang kal kami ncari i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu, lingkungan gereja enda, bage pe kerina si erdahin bas gereja enda, khususna kerina serayanNdu, pertua, diaken, bage pe si enggo emeritus, raduken kerina ras keluargana. Kam enggo milih ia ndube jadi serayanNdu. Kam tetap ertanggung jawab guna ngempet ia. E maka endesken kami kerina serayan Tuhan ku bas tanNdu. Bage pe pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, seksi-seksi si lit i tengah-tengah gerejaNdu. O Tuhan, pasu-pasuNdu ia kerina. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu, alokenNdu pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Majelis Gereja GBKP Runggun Kebayoran Lama, Surat Keputusan nomor 010/DPMRKL/SK/Moria/11/2025, tentang pelantikan pengurus Moria Runggun GBKP Kebayoran Lama periode 2025-2030. Menimbang, satu, bahwa telah berakhirnya kepengurusan Badan Pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama periode 2020-2025. Dua, terpilihnya Badan Pengurus Moria Runggun GBKP Kebayoran Lama periode 2025-2030 dipandang perlu menetapkan dalam satu surat keputusan. Tiga, keputusan musyawarah Moria Runggun GBKP Kebayoran Lama sudah disetujui dan direkomendasikan oleh Badan Pengurus Moria Klasis Jakarta Tengah. Mengingat, satu, Satu, Tata Gereja, Tata Pelayanan bab 7, pasal 35 poin 2. Dua, Tata Gereja, Tata Kerja bab 2 pasal 17 poin 2a, b, dan c, serta bab 6 pasal 53 poin 2a, b, dan c, dan poin 3 tentang prosedur pemilihan pengurus kategoria. Tiga, pokok-pokok peraturan dan peraturan rumah tangga P2P dan PRT Moria GBKP bab 6 pasal 16. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus Moria Runggun GBKP Guron Lamat periode 2025-2030 pada hari Rabu, 15 Oktober 2025, dan telah diputuskan 2025-2030. Dua, pengurus Moria GBKP Runggun Guron Lamat sebagai berikut. Penasehat, Erni Beru Tarigan. Lindaria Beru Tarigan. Ketua, Ida Susana Beru Bangun. Wakil Ketua, Marisa Etika Hayu Beru Bangun. Sekretaris, Anastasia Rimenda R. Beru Sebayang. Wakil Sekretaris, Mona Lisa Beru Tarigan. Bendahara, Hestinawati Beru Tarigan. Bidang 1, Persekutuan, satu, Nina Rulina Beru Kemit. Dua, Julita Arbina Beru Ginting. Bidang 2, Pelayanan, satu, Ertina Beru Karo. Dua, Ernawati Beru Ginting. Bidang 3, UMKM, satu, Maria Christine Beru Sebayang. Dua, Cindy Tamara Beru Tarigan. Bidang 4, Dana Usaha, satu, Hermina Beru Pelawi. Dua, Christina Apolina Beru Surbakti. Tiga, Badan Pengurus Moria GBKP Guron Lama dalam menjalankan tugasnya bertanggung jawab kepada Musyawarah Moria Runggun dan kepada Sidang Majelis Runggun, Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR GBKP Runggun Guron Lama, dan berkoordinasi dengan BP Moria Klasis Jakarta Barat. Empat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal pelantikan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 9 November 2025. Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Guron Lama, Ketua, Pertua Alexander Perangin-angin, Sekretaris, Pertua Matius T. Barus. Mengetahui Badan Pengurus Moria Klasis Jakarta Banten, Ketua, Nelly Margareta Beru Bangun. Surat keputusan disampaikan kepada Pengurus Moria Runggun GBKP Guron Lama periode 2025-2030. Dua, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Guron Lama. Tiga, Badan Pekerja Moria GBKP Klasis Jakarta Banten. Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita naksiken pelaksanaan pelantiken pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama masa bakti periode 2025 seh 2030. O senina ras turang kerina, i jenda enggo tedis senina ntah turangta si enggo terpilih jadi pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama, Klasis Jakarta Bandung, masa bakti periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama, isingetken lebe man bandu si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Moria, persadan pernanden i bas gerejanta, e me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi pernanden i bas GBKP. Dahin Moria GBKP erpalas ku bas Pustaka Si Badia, Padan Si Ndekah, ras Padan Si Mbaru, si naksiken Tuhan Jesus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Moria muat bagin i bas dahin gereja, baik kesaksin, persadan, ras pelayanan. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Moria GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Moria. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e. Si pemena, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura kap ia nandangi dahin si mehuli. Dua, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. E maka, i bas dahin e atan pe kam, si pemena, ngaturken dahin-dahin Moria, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Moria GBKP. Si peduaken, mpermakani kerina anggota Moria, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Telu, beritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken dahin pelayanan bagi si niaturken GBKP. Dageken canggo begi kam kata si tersinget i datas enda. I bas atendu erdahin, dalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Moria. E maka genduari, iendesken me dahin e man bandu, adi tuhu bage atendu. Nindulah sekalak-sekalak, tuhu bage atendu. Tuhu bage atendu. I bas gelar Klasis Jakarta Banten, ilantik kami kam jadi pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama. Erni beru Tarigan, Lindaria beru Tarigan sebagai penasehat. Ida Susana beru Bangun sebagai ketua. Marisa Etikahayu beru Bangun sebagai wakil ketua. Anastasia Rimenda R beru Sebayang sebagai sekretaris. Mona Lisa beru Tarigan sebagai wakil sekretaris. Hesti Nawati beru Tarigan sebagai bendahara. Nina Rulina beru Kemit ras Julita Arbina beru Ginting sebagai bidang persekutuan. Ertina beru Karo ras Ernawati beru Ginting sebagai bidang pelayanan. Maria Christine beru Sebayang ras Cindy Tamara beru Tarigan sebagai bidang UMKM. Hermina beru Kelawi ras Christina Apolina beru Surbakti sebagai bidang usaha. Ilantik kami kam kerina, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Jadi dilantik di situ. Umur. Ya, makanya tadi aku lihat ini, Mama Sindini, kok masih ini, kupikir gitu, umurnya kan sudah, rupanya udah. Dage man bandu kam, nande kami Moria sebagai pengurus Moria bas gerejanta, kenca enggo alokenndu pelantiken, genduari endesken me kam ku tengah-tengah perpulungenta, e maka alakenndu perpulungenta. O senina ras turang, perpulungen ni Tuhanta Jesus Kristus. Alokenlah pengurus Moria GBKP Runggun Kebayoran Lama, masa bakti periode 2025 seh 2030. E maka pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas dahiken dahinna. Mari sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 200, baitna. Mari ersada kita i bas toto. Bapa kami si ni Surga, gerejaNdu enggo nehken sada pelantiken i bas kepengurusen Moria i bas tingkat runggun. Enda me anakNdu kerina si enggo ilantik. Endesken kami man Tuhan, gelah ipasu-pasuNdu ia, raduken keluargana, ikut pe pendahin bage pe usahana si pelain-lain. AjariNdu ia ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan. Man kami pe anak-anakNdu, tambahiNdu gegeh kami, gelah ngasup kami lako mendukung kepengurusen enda, jenari ermulia kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, i bas enggo dungna pelantiken kepengurusen Moria, genduari ersikap kita, sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen enda, si pemena kam si ilantik bas wari enda, e maka kari ikuti kita kerina perpulungen. Rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 108. bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, mari dage ras-ras kita nehken perpadanen nggeluh, i bas kita ndalanken perdamen i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata enggo mereken perdamen man banta. I bas kita enggo ngaloken perdamen e, e ka me si jadi tanggung jawab selaku anak-anak Dibata. Perpadanen kami, Tuhan, beritaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kita maba perdamen ku kerina temanta manusia. Perpadanen kami, Tuhan, erdame ras makhluk manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Dibata rende kita Kitab Ende-endenta 334 bait 1 ras 2. Sebab Kam si ngada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. E maka guna pengasup kam, aloken dage pasu-pasu si rehna i bas Dibata Bapanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perbakinta.